kubwatirana ni kanisa iliyokwene kebuna obokoreri ngoruga buri gucha asaba na inchi asenchera ebwenerete okwana nabaralia litko lya rero nigo omusangirikano obagogokorekana nababwatani kurwa ase ebitago abya serikali buna nakada naboigo ensemeri yangao amo naba bishop nabanyanyimbo bebitengo via traffic omanyekero bwekembe ya House of Bishops ekyo kibwateneti aba bishop kurwa sorgongo rwagusi nigo bayenekebuna nigo baganeti gokora libaga egatie serikali n'abananchi wetera ase ekanisa mulikito Wycliffe Orenge no roboti rwa senchera yobwekirano ekyombe gya House of Bishops ekyo kibwatakanete n'aba bishop kurwa sorgongo rwagusi yekoragwa no munyakero kwa Bishop Robert Nyamwange niko gyakiramo na gwesokya eliko kwanira amangana aho ayo arengete serikali no bakorali bwaye gochia asaba nanchi gye kubwaterana ne kanisa omo executive chairman wenyomba ya bishop aiga Kisii County aiga rero tumerana n'abateneneri beji idara tofauti cha serikali asenginjo yokomanyana na kugani gokora egasi yamo enyombeye nigo yagachirwe elinde kwaga aba bishop ne kanisa in general na gutwaro bwamate borobya amone serikali ngotu abolire serikali na balimo tutegererete ngachinga kiche ikira bono serikali ne kanisa tuwana da okorega asiam okwana nabaralia magega yogotwara omusangerekano nabo bisakuru ase bitengo au bya serikali buna nakada ngao amo nabanyanyimba bagatengo gya traffic nigo basabire buna bono serikali nebonete kweneka buna kubwateranire ne kanisa egokyania amangana ya maliogo yogotindia serikali karo banyorire libaga motumire kanisa ko bawo bosemia asamangana ya magenderero nabo igo motige kanisa magega egaro mwanyorire mejandro mwamyoka twabasabira lakini egaro muri biya muri go to involve mangana yejinya sore nejichanga lero twaewa amangana ko yote neta mangana nakada twakumia abo igo twa otora arwe meeting ya takwanda guchiabo tole no muika oichire bokurwania amangana yechanga nejinya sore na bintu binde nigo boigo bayesabire serikali koyinyore kanisa asense munyogo kolemerobelio ya magenderero twasabire serikali muinyore kanisa nekoledeki nero mutumie kanisa za magenderero bintu binde ekiagera ekanisa nera manganos okuragera ogoigota okurwara omopasta nero okoraki okugusabira nando gutindeka igo tumie kanisa nero asikirege ntomogo kora na kirero twadisetheringa serikali echitikase nera rinde tobanga magenderero Kisii County gukwanira mangana siasa nigo aba bishop abo bagikeire kitabiche bwango iga echo cyarekanire ekera abana siasa bakurwa nasa matanga nabo iga gwatabuna nigo abana siasa babwenete gotsige sinagogi chinga kibachire kanisa abasaja amokora na matanga mwachi kurwanira abana siasa twango basabanye tabiyo ya sarikiri omuheshimiwa na masikani amatanga nigo kogenda ochikwa abantu pole taliyo kurwano. The church and the altar still remain sacred. That is where God speaks from. And there is that big separation between the altar and the body. Politicians are part of the congregation and they don't have the right to use the altar. If it has happened before, then that is a mistake that must not be repeated. Nigomone serikali ebwenete kubwaterana nebitengo binde amone kanisa lyokuweneke buna emere mogokorekanera saba nenchi nabego kubalinda bene jinko reporteria Ensoko TV kurwagega sobo gatakati bomo chiobo songo county ya Kisii Eretoriane Wycliffe Orenge.